Fjögurra daga réttarhöld í Rauðagerðismálinu hófust í morgun. Allir sakborningarnir báru vitni með aðstoð túlks. Þrjú neituðu sök en Angeline Starkay játaði á sig morðið. Ný rannsókn sýnir að 8 af hverjum 10 fötluðum eiga erfitt með að ná endum saman. Einstæð móðir og öryrki segir ekkert megi út af bregða. Forseti Íslands segir að hann hafi tekið of sterkt til orða í umræðu viðkvæm málefni innan knattspyrnuhreyfingarinnar. Hann baðst í dag afsökunar á að hafa notað orðið fáviti. Búið er að loka kjörstöðum í Noregi í þingkosningunum. Kosningaspár benda til þess að Erna Solberg, forsætisráðherra síðustu 8 ára, verða að láta við embætti. Verið er að birta fyrstu tölur núna 7:00. Næsta kjörtímabil verður algjör úrslita stund í loftslagsmálum og erfiðar ákvarðanir bíða stjórnvalda að mati formanns loftslagsráðs. Gott kvöld. Angeline Starkay, albanskur karlmaður á 40-aldri, segist hafa verið einna verki þegar hann myrti samlandan sinn Armando Bekiray í Rauðagerði í Reykjavík í febrúar. Vitnaleiðslur í aðalmeðferð Rauðagerðarmálsins hófust í héraðsdómi í morgun. Sunna Valgerðardóttir var viðstödd réttarhaldið. Sunna. Já, þessi dagur, hann var svona heldur óhefðbundin, svona þegar að réttarhöld í sakamálum eru annars vegar. Bæði er þetta mál náttúrulega alveg gífurlega flókið og umfangsmikið eins og kom fram á meðan að lögreglan var að rannsaka það. Og svo eru allir sakborningarnir 4 útlendingar. Þetta eru 3 albanir og 1 portugalsk kona og þau þurftu öll túlka í morgun þegar þau voru að bera vitni. Þannig að þetta tók tíman sinn. Og bæði saksóknari og verjendurnir 4 spurðu þau öll spjörunum úr. Það var spurt um fundi, samtöl, ferðir í Borgarfjörð, ferðir í sumarbústað, skilaboð, skipanir, hitt og þetta. En Angeline Starkay, hann játaði einn á sig morðið og sagðist hafa verið aleinn að verki og enginn hafi verið sem sagt vitað af þessu plani að myrðan Armando Bekiray í Rauðagerði fyrir nákvæmlega 7 mánuðum síðan. En hann sagðist reyndar líka ekki hafa ætlað að gera þetta. Hann hafi bara einfaldlega verið hræddur vegna þess að Armando hafi hótað honum og hann hafi farið þarna og hitt hann til þess að sættast við hann en svo fór sem fór. En hann er ekki sá eini sem að er ákærður fyrir morðið í þessu umfangsmesta morðmáli sem að lögreglan í Reykjavík hefur rannsakað til þessa. 4 eru ákærð fyrir manndráp í Rauðagerðismálinu með því að hafa skipulagt saman að svipta Armando lífi. Angeline Starkay frá Albaníu er ákærður fyrir að hafa skotið Armando til bana. Hann játar sök og segir ekki aðra hafa vitað af morðinu, hvorki í aðdragandanum né eftir á. Hann segir Armando hafa hótað sér og börnum sínum og að morðið hafi verið eins konar sjálfsvörn. Hann fullyrti að nánast allir undir heima Reykjavíkur hefðu verið á eftir honum. Claudia Sofía Carvalho er frá Portugal. Hún er ákærð fyrir að hafa fylgst með ferðum Armando í aðdraganda morðsins og látið Angeline vita staðsetningu hans. Hún átti að senda honum skilaboðin Hi Sexy þegar Armando færi af stað. Claudia játar að hafa hlýtt fyrirmælum meðal annars með því að vakta bíla, kom með eiturlyf til hans í sumarbústað og taka tösku með morðvopninu. En hún neitar að hafa átt hlut í morðinu. Murat Selif Rada er albanskur og var vinur hins myrta. Hann er ákærður fyrir að hafa skipulagt og fyrirskipað vöktun Claudíu á Armando í aðdraganda morðsins og komið að eftirmálum þess. Hann neitar sök. Spetim Kerimi er líka frá Albaníu. Hann er ákærður fyrir að hafa verið með Angeline í bílnum í Rauðagerði þegar sá síðar nefndi myrti Armando og keyrt hann í burtaðan og að hafa átt þátt í eftirmálum morðsins og skipulagningu. Hann neitar sök. Þetta var sem sagt fyrsti dagur af 4 í þessum réttarhöldum í aðalmeðferð málsins og það má svo sem færa rök fyrir því að þetta hafi verið mikilvægasti dagurinn þar sem öll aðalvitnin voru leitt fyrir dóminn. En það eru hátt í 40 vitni á málaskrá og mörg hver útlensk þannig að ef mér skilst rétt þá held ég að það þurfi 8 túlka til þess að túlka sem sagt 8 ólík tungumál en vitnaleiðslurnar fara fram á 5. dag hverjum einsta degi hérna í Héraðsdómi Reykjavíkur. En þegar skýrslutökum yfir sakborningunum var lokið
var kallað á lögreglukonu sem að tók þátt í rannsókninni. Hún var kölluð í vitnasætið og beðin að fara yfir svona hvaða var í rannsókninni sem að var til þess að þessi fjögur voru sem sagt ákærð og sem sagt handtekin og ákærð. Og hún var bæði spurð af Kolbrúnu Benediktsdóttur saksóknara en sömuleiðis af verjendunum fjórum og þeir gagnrýndu nú harðlega ákveðna þætti í rannsókn málsins eða ákveðna greinargerð þar sem að lögreglan sendi frá sér þegar rannsókn málsins var lokið og dómarinn svo sem tók undir þetta. Þannig að við vitum ekkert hvað gerist á morgun en við munum að sjálfsögðu halda áfram að fylgjast með þessu og bara þanga til í fyrramálið þá bara kveðjum við héðan frá Héraðsdómi. Já, takk fyrir það, Sunna. 80% fatlaðs fólks á erfitt með að ná endum saman, þetta sýnir ný rannsókn. Formaður Öryrkjabandalagsins segir stöðuna slæma og bregðast verði við henni. Öryrki með tvö börn segir að sig langi að búa börnum sínum betri aðstæður, en það sé ekki í boði. Rannsóknin var unnin á Vörðu, rannsóknastofnun vinnumarkaðarins sem var kynnt í dag. Þar kom meðal annars fram að 80% fatlaðs fólks eiga erfitt eða frekar erfitt með að ná endum saman, jafnhátt hlutfall neita sér heilbrigðisþjónustu, rúm 40% fá fjárhagsaðstoð frá vinum eða ættingjum og 12% þykja matagjafir. Þetta sýnir svarta hvítu að fjárhagsstaða fatlaðs fólks er mjög slæm. Þetta er sá hópur sem hefur það einna vesti í okkar samfélagi. Innan okkar hóps vitum við að öryrkjar, stór hluti þeirra hefur það mjög erfitt og þá sérstaklega þeir sem eru með börn. Staða einstæra fatlara foreldra var sérstaklega skoðuð. Níu af hverjum tíu þeirra eiga erfitt eða frekar erfitt með að ná endum saman og í kringum einna hverjum fimm getur ekki greitt fyrir frístund barna eða fyrir mati í skóla. Nú lifi ég í þessum aðstæðum og er búin að upplifa þetta sjálf. Þetta er samt alveg ótrúlega sorglegt að maður skuli ekki geta náð endum saman út mánuðin. Ef það kemur auka lyfjakostnaður eða eitthvað slíkt þá þarf ég að taka það af ykkur öðru. Það er bara svona eins. Meðal þess sem fram kemur í konuninni er að andleg vanlíðan er algengt meðal fatlaðs fólks og hún eykst í takt við fjárhagserfileika. Eins hefur þetta bara rosalega andleg áhrif á mann. Þú veist að þurfa stöðt að vera í einhverju stressi að spá hvernig þessi mánuður mun fara á næsti. Þetta reynir á. Þannig að maður vill börnunum sinni vel. Man langar til að búa við góður aðstöður. En það eru bara því miður ekki í boði. Hvernig væri hægt að laga ástandið? Það þyrfti bara að byrja því að endurskoða allt frá bara grunnum, myndi ég segja. Hérna þarf að hækka örorkulífeyri. Það þarf að hækka framfærslu frá TR, það er bara númer 1, 2 og 3. Það verður að draga úr skerðingum, þannig að það fólk sem að hefur getu og vilja til að vinna, það getur tekið þátt á vinnumarkaði. Þessi hópur, hann getur ekki lifað á þessu og það er ekki nóg að vera á lífi, við þurfum líka að eiga líf. Ég sé ekki fram á að geta safnað mér fyrir húsnæði eða öðru, þannig að það þyrfti einhver staðar að vera einhver meiri aðstoð fyrir okkur. Búið er að loka kjörstuðum í stórþingskosningunum í Noregi. Samkvæmt skoðanakönnunum tapar hægri flokkur Ernu Solberg verulegu fylgi og allar líkur eru á að hún þurfi að láta af embætti forsætisráðherra sem hún hefur gegnt frá því 2013. Solberg var fámál þegar hún greiddi atkvæði í dag. Leiðtogi stjórnarandstöðunnar, Jónas Gahr Støre, formaður verkamannaflokksins, tekur af öllum líkindum við embætti af Solberg en stjórnarmyndun gæti orðið erfitt. Nær 4 milljónir manna eru á kjörskrá, en tæpur helmingur kaus utan kjörfundar. Og Birta, þú ert þingað komin, Birta Björnsdóttir, kom með fyrstu tölur frá Noregi sem að voru að berast og við getum líka sagt að kjörsókn var mjög góð, hún var yfir 80%. Já. En hvað segja þessar fyrstu tölur sem að menn gerðu ráð fyrir að gefu skýra mynd af úrslitum? Já, þetta er sérst fyrstu tölur og svona kostningaspá og útreikningar sem að byggja á þessum fyrstu tölum. Þetta er sérst ekki endanlega niðurstaða við þetta, en sérst
Það er auðvitað eins og þú segir, búið að telja líka talsvert innan magna af atkvæðum eins og kom fram áðan, þá um 40% þeirra sem greiddu atkvæði gerðu það utan kjörfundar og þá má ólíkt hér byrja að telja þau atkvæði strax sem og þau atkvæði sem greidd voru í dag. En samkvæmt þessum fyrstu tölum sem komu klukkan 7 reyndust skoðanakannanir síðustu dag og vikna býsna sannspáar. Hægri flokkur Erni Solberg tapar fylgi frá síðustu kosningum sem og allir flokkarnir sem hafa verið í þeirri ríkisstjórn og vinstri blokkin sem að sem verkamannaflokkur Jónas Garstöri langstæstur og þeir séu búin að tryggja sér ja hvað eru nýjustu tölur 102 sæti af þessum 169 sem eru á stórþinginu. Já. Og þið fjallið áfram þingkostningarnar í Nóri í Kastljósi kvöldsins. Já, hann Kristján Sveinsson sagfræðingur ætlar að koma til mín og við ætlum að fara yfir ja þessa tölur, mögulega stjórnarmyndun eftir kosningarnar í dag og svo ætlum við líka að fara aðeins yfir arfleið Erni Solberg sem að líklega að standa upp úr stóli forsætisráðherra eftir 8 ára setu þar. Já, takk fyrir það. Áhugamennum norsk stjórnmál fylgjast það sjálfsögðu vel með því og búið að telja 52% atkvæði þannig þetta eru öllum líkindum mjög áreiðanlegar spár sem að á þessu eru byggðar. Og að íslenskum stjórnmálum. Ríkisstjórnin heldur velli með minnsta mögulega meirihluta samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Framsóknarflokkurinn bæti við sér fylgi frá síðustu könnun. Yrðu þetta niðurstöðu kosninga myndu stjórnarflokkarnir missa ríflega 6,1% stig frá síðustu alþingiskosningum. Samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi fengju stjórnarflokkarnir samanlagt 46,7%. Sjálfstæðisflokkur fengi 22% fylgi sem rúmum 2% lægra en þegar síðasti þjóðarpúls var tekin í seinni hluta ágústmánaðar. Vinstri græn fengju samkvæmt þessu 11,8% en voru síðast með 12,3%. En framsóknarflokkurinn bætir verulega við sig og fengi 12,9% samanborið við 9,7% í ágúst. Aðrir sem bæta við sig fylgi frá síðasta þjóðarpúlsi eru Píratar sem mælast með 11,4% fylgi og miðflokkurinn sem hækkar 0,6% stig. Samfylkingin mælist nú með 11% og tapar 0,5% stigi. Viðreist mælist með 9,9%, sósíalistaflokkurinn með 7,8% og frjálslyndi lýðræðisflokkurinn með 0,5% stig. Fylgi flokks fólksins mælist 4,9% og stendur í stað. Samkvæmt þessu myndi þingmannafjöldi flokkana hljóða þannig að sjálfstæðisflokkur fengi 15 þingmann kjörna, framsókn 9, vinstri græn 8, samfylking og píratar 7 hvor, Viðreist 6 þingmenn, miðflokkurinn og sósialistaflokkurinn 5 hvor og flokkur fólksins fengi 1 þingmann sem yrði kjördamakjörin. Ríkisstjórnin myndi halda velli með 32 þingmenn. Forseti Íslands Guðni T.H. Jóhannesson baðst í dag afsökunar á því að hafa notað orðið fáviti í umræðum viðkvæm og erfið mál. Umræða kynferðislegt ofbeldi, áreitni, þöggun og meðvirkni hefur verið fyrirferðarmikil síðustu daga og vikur. Spjótum hefur verið beint að knattspyrnusambandinu og starfsmönnum þess, stjórnarmönnum og leikmönnum. Forseti Íslands hefur tekið þátt í þessari umræðu. Við þurfum réttlæti, sanngirni og viðurlög við lögbrotum en líka umræðu, fræðslu og leiðir til að leyfa fólki að betta ráð sitt. Sýni það yðrun og eftirsjá, segir hann á færslu á Facebook í dag. Þar byggðist hann afsökunar á að hafa nota orðið fáviti í umræðinu um viðkvæm og erfið mál og tekið almennt of sterkt til orða. Það mikill heiður að koma fram fyrir Íslands hönd, að vera fulltrú Íslands, hvort sem það í íþróttum eða á öðrum vettvangi. Og þeim heiðri fylgir ábyrgð, fylgir svo skylda að haga sér sómasamlega, að vera ekki fáviti. Í september 2019 var starfsmaður forsetaembættisins sekur kynferðislega áreitni og ósæmilega hegðun gagnvart tveimur í ferðahópi í náms- og starfsmannaferð og vegum embættisins í París. Sá fékk skriflega áminningu og var sendur í leyfi, en snýri sig hann aftur til starfa að uppfylltum skilyrðum eins og segir í yfirlýsingu forseta Íslands í október 2019. Sá brotlegi lét af störfum í sumar. Sigurður G. Guðjónsson hæstaréttarlögmaður rifjar málið upp í færslu á Facebook og gagnrýnir aðkomu forsetans að málinu. Fréttastofan óskaði eftir viðtali við Guðna T. Jóhannesson en fékk þau svör að hann myndi ekki tjá sig færslur á Facebook. Ævar Pálmi Pálmason yfirmaður kynferðisafbrotadeildar lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu staðfesti í samtali við fréttastofu í dag að kæra sem tengist forsæta embættinu hefði borist lögreglunni. Hann segir að kæran hefði borist í sumar en vildi ekki tjá sig nánar málið. Formaður loftslagsráðs fagnar því að loftslagsmálin séu loksins orðin að kosningamáli hér á landi. Á næsta kjörtímabili þurfi að taka erfiðari ákvarðanir en áður.
Formaður ungra umhverfisinna kallar eftir að tekið verði á loftslagsmálum af festu. Ungmenni hafa safnast saman á föstudögum til að krefjast aðgerða í loftslagsmálum og það fer ekki á milli mála hvað skiptir þau máli í komandi kosningum. Umhverfismál. Það sé bara skýr stefna í umhverfismálum. Loftslagsmál. Umhverfismál. Loftslagsmál. Ungt fólk kvíðið hvað framtíminn ber í skauti sér ef það ekki gripið til nógu róttækra aðgerða. Meiri ákveðni og festa í þessum málaflokki. Ég held að það sé að fara að drepa mannkyni hraðast. Það sem við á Íslandi erum full færum að standa okkur betur, sérstaklega með jarðvarma og svo leiðis, þá mætti setja meira púst í þetta. Úrkomu ákefð er orð sem við heyrum oftar og seiðfirðingar upplifðu í desember síðastliðnum. Hitamet var slegið á Hallormsstað í sumar og fyrir nokkrum árum var fyrsti jökullinn kvaddur. Fyrsta fjármagnaða aðgerðaráætlun stjórnvalda í loftslagsmálum var kynnt á kjörtímabilinu. Árlega á verkefni stjórn áætlunarinnar að birta skýrslu hvernig losun hefur þróast og hvort hún sé í samræmi við áætlanir, samkvæmt ákvæði í loftslagslögum frá 2019. Síðan þá hefur engin skýrsla komið fram. Samkvæmt svörum frá umhverfisráðuneytinu verður fyrsta skýrslan birt á næstu dögum. Fyrir rúmu ári síðan voru framkvæmdir hafnar við 28 af 48 aðgerðum. Þetta næsta kjörtímabili, þetta er algjör úrslita tími. Þetta eru gríðarlega mikilvægar. Þetta eru lykil árin í innleiðingu á þessum nýju lausnum og breyttu menningu sem að við verðum að ná inn til þess að þetta gangi. Við erum bílaþjóð og þetta er vandamálið. Bílaflotin losaði árið 2018 tæplega 1 000 000 tonn af koltvísýringsgildum. Markmið stjórnvalda er að draga losununa saman 40% fyrir árið 2030. Það kallar á breytingar á bílaflotanum eða fækkun bíla. Frá árinu 2018 hafa þegar verið nýskráðir 45.000 bensín- og dísilbílar, samkvæmt tölum sem Sigurður tók saman í vor. Eigi orkuskiptamarkmið stjórnvalda að nást er einungis pláss fyrir 55.000 slíka bíla í viðbót á næstu 9 árum. Okkar fókus þarf að vera allur þar og við þurfum eiginlega að ná meiri árangri en aðra þjóðir vegna þess að okkar notkun er bundin algjörlega við vegasamgöngur og svo sjávarútveg. Þriðjungur af þeirri losun sem stjórnvöld bera ábyrð á að minnka, samkvæmt Parísarsamkomulaginu, er af völdum bíla og vegasamgangna. 18% olíunotkun á fiskiskipum, 10% iðragerjun, 8% nytjajarðvegur og aðrir þættir eins og jarðvarmavirkjanir og urðun úrgangs vega minna. Við erum ennþá mjög mikið viðjum jarðefnaeldsneytis, við treystum ennþá það í undirstöðu atvinnugreinum, bæði í ferðaþjónustu og sjávarútvegi. Kannski eru flokkarnir að gleyma því að lausna verkfærakistan í þessum málaflokki er jafnvel miklu stærri en fyrir aðra flokka eins og heilbrigðismál og menntamál. Þannig eru mjög skýr verkfæri sem hægt er að beita. Halldór segir að nú þurfi stjórnvöld að taka erfiðari ákvarðanir en hingað til. Ívilnanir séu ekki nóg. Við höfum veigrað okkur við það að leggja álögur á það sem að þarf að hætta. Það þurfum við að gera. Við þurfum að raunlega fara að beita stjórntækjunum mikið betur. Þannig að við fáum fram þau umskipti í hagkerfinu sem að þurfa að verða. Og þetta getur verið erfitt, pólitískt erfitt. En stjórnmálin þurfa raunlega að rísa undir þeirri ábyrgð að taka erfiðar ákvarðanir, fjárfesta í hlutum til framtíðar. Halldór segir að umræðan hér á landi hvernig framtíð við viljum móta sé skammt á veg komin. Það þarf að vera miklu meiri festa og við þurfum að nálgast þetta raunverulega eins og neyðar ástand sé að ræða. Loftslagsumræðan hér hefur verið mjög grunn og við erum algjörlega og byrjunarreit í þessari umræðu. Stjórnvöld hafa vera mjög miklu ábyrgð og þess vegna er það mjög jákvætt að loftslagsmálin loksins séu orðina kosningamáli hér á landi. Sigurður telur að þótt kosningaloforð flokka í loftslagsmálum séu góðra gjalda verð. Þá vanti stefnu hvernig eiga framkvæma þau. Það er allan kannski ekki alveg komið fram hjá flokkunum að mínu mati nógu nákvæmlega hvernig menn alltaf ná þessu tölfræðilega tæknilega. Ungir umhverfissinnar hönnuðu kvarða til að meta stefnur flokkana í umhverfismálum. Já, það var nú engin flokkur sem fékk 100 stig, þannig að það er alltaf rúmi fyrir úrbætur. Það er ábyrgð stjórnvalda að lyfta þessum kvíða af herðum unga fólksins með því að koma fram með aðgerðir sem taka þessu ástandi að nógu mikilli festu. Guðmundur Franklín Jónsson, formaður Frjálslynda lýðræðisflokksins, segir að spilling hafi fengið að viðgangast í sjávarútvegi í 20 ár. Hann vill bjóða upp hluta aflaheimilda og segir að ríkissjóður geti þannig fengið 24 milljarða króna fyrir þorskaflan einan.
Með því að breyta kvótakerfinu berjast gegn spillingu og auka hagræðingu ríkisrekstri sé hægt að hækka persónuafslátt í 100.000 krónur og skattleysismörk í 300.000 krónur. Við verðum bara að snúa við hverju krónu, við verðum að hafa harðara fólk í það að láta embættismennin ekki komast upp með trekk í trekk þessa hluti en hafa þeir og fara fram úr eyslu. Sko. Hafa þá þeir flokkar sem hafa verið í sjávarútsráðunettinu síðustu ára, ára tíu, eins og það segir, meðvitað þá bara tekið þátt í þessari spillingu sem að aðgerðaleysið er að þínu mati? Absolutt. Sko, Framsóknarflokkurinn og hérna stærsta atvinnumiðlun á landinu og Sjálfstæðisflokkurinn eru bara gjörspilltir flokkar. Því miður, ég verð bara að segja það. Og ég bara tekið það frá einu raun. Guðmundur Franklín verður gestur í forystusætinu að loknu Kastljósi og menningunni klukkan 20 í kvöld. Maður sem hjólaði 1000 kílómetra um Vestfirði og Dali segir vöflur í Bíldudala hafið hápunkt ferðarinnar. Sundspretturinn er kærkominn fyrir ameríska hjólahópinn sem hefur nú lagt að baki 1000 kílómetra leið. Á 6 dögum þræddi hópurinn Vestfjarðaleiðina sem spannar alla helstu staði Vestfjarðakjálkans og Dala. Hjólaleiðin er löng og ströng með háum heiðum og djúpum fjörðum. The views, the fjords, the terrain changes so dramatically that every day you feel like you're getting something different, something new. Big mountain passes, but not too long, steep climbs, and more hot springs than you could ever ask for. Burkhardt hefur ferðast margsinni sem Ísland og tekur nú þátt í að hanna leiðina Vestfirði fyrir annað hjólafólk í samstarfi við Vestfjarðastofu. Þegar hann lítur yfir farinn eða hjólaðan veg, segir hann stoppið í Bíldudal í uppahaldi. It was yesterday morning we climbed over the fjord in Patricksfjörður. We climbed over Tálknafjörður, two big mountain passes. It was probably like, you know, 6000, 5000 feet of climbing just before 9 a.m. and we were just worked, sweaty, cold, you know, mist and we dropped in the Bíldudalur and had some, you know, iconic Iceland waffles and cream and rhubarb and that moment was just so special. Þá sé innlitið í vestfirskt samfélag og sögu dýrmætt. You learn to appreciate when you're riding your bike the communities that live here because before there were cars and before there were tunnels and before there were roads if they wanted to go to another town they would have to hike that pass or they would have to ski that pass or they have to ride their horses and so Iceland has always been deeply rooted in human powered experience and that's something that that's really worth celebrating. Veður, það verður strekkings eða allhvöss sunnan og suðvestanátt með skúrum sunnan og vestan til á morgun en bjart með köflum norðan og austanlands. Hiti 9-14 stig hlýjast á norðausturhorninu. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Leikið í áttaliða úrslitum bikarkeppni karla í handbolta í kvöld. Kvennalið Breiðabliks var í pottinum þegar dregið var í riðla í meistaradeild Evrópu í dag. Liðið mun meðal annars mæta franska liðinu PSG. Það kom aftur til okkar, það bara mjög spennandi og byrjum bara á alvöru leik. Og Novak Djokovic gat náð allslemu með sigri og opna bandaríska meistaramótun í tennis í gær. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir augnablik. Helstu að til þessetana. 4 daga réttarhöldi í Rauðagerðismálinu hófust í morgun. Allir sakborningar báru vitni með aðstoð túlks. 3 neituðu sök en Anselín Starkai játaði í morðið á sig. Ný rannsók sýnir að 8 af hverjum 10 fötluðum eiga erfitt með að ná endum saman. Einstæð móðir og öryrki segir að ekkert megi út að bregða. Forseti Íslands segir að hann hafi tekið of sterkt til orða í umræðum viðkvæm málefni innan knattspyrnuhreyfingarinnar. Hann baðst í dag afsökunar og hafa notað orðið fáviti. Allt bendir til þess að ríkisstjórnarskipti verði í Noregi samkvæmt fyrstu tölum úr þingkosningunum sem birtar voru í kvöld. Stjórnarandstöðuflokkarnir hafa öruggan meiri hluta en spenna ríkir það hvort 3 smáflokkar fái jöfnunarsæti. Gerist það ekki að þá eru allar líkur á því að Jónas Gahr Støre geti myndað óska ríkisstjórn sína og við förum auðvitað nánar yfir þetta í Kastljósinu af loknum fréttum en ætla að minna okkur á það að næstu fréttir okkar er í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld þessum fréttatími er lokið og verðið sæl.